Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou taaih bun nyei waac, zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih, yaac hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh caux hmuangv doic caux jiu-baang doic yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo aengx oix juangc jienv hoqc taux mienv caux baeng-mbai yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu. Naaiv yiem Matv^taai 8 zaang 28 yiemc mingh taux 9 zaang 8 yiemc. Matv^taai 8 zaang 28 yiemc taux 9 zaang 8 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn taux Gaa^ndaa^laa Deic. Maaih i dauh mienh yiem zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc Yesu. Naaiv deix i dauh mienh maaih mienv yiem ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo ziouc ciouv haic. Maiv maaih haaix dauh gaamv yangh wuov diuh jauv. Naaiv deix i dauh mienh liemh zeih heuc mbui nyei, Tin-Hungh nyei Dorn aah! Meih daaih yie mbuo naaiv zoux haaix nyungc? Ziangh hoc maiv gaengh taux meih oix daaih zeix yie mbuo fai? Maaih yietc domh guanh dungz leih wuov go deix nyei lorz nyanc. Naaiv deix mienv ziouc tov Yesu, Meih zunc yie mbuo cuotv nor, bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu gorngv, Mingh aqv. Mienv ziouc cuotv wuov deix i dauh mienh mingh bieqc dungz nzengc. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv wuom ziemx daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh biaux bieqc mungv mingh gorngv nzengc yietc zungv cuotv daaih nyei sic caux zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov deix i dauh mienh nyei jauv-louc. Yietc zingh mienh ziouc cuotv mingh lorz Yesu, lorz buatc ninh mbuo qaqv tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix mingh. Yesu bieqc nzangv jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn nzuonx taux ninh ganh nyei mungv. Maaih deix mienh dorh dauh butv baeng-mbai mienh bueix jienv jiuc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaiv longx, ninh ziouc mbuox baeng-mbai mienh, Dorn aac, gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng haiz Yesu hnangv naaic nor gorngv, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Aav, naaiv laanh mienh ki Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc yiem hnyouv hnamv cuotv waaic nyei sic? Gorngv meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, fai gorngv jiez sin daaih yangh jauv, naaiv deix i joux waac haaix joux gauh hec duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Yesu ziouc mbuox butv baeng-mbai nyei mienh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Wuov dauh mienh ziouc jiez sin nzuonx biauv mi'aqv. Zuangx mienh buatc hnangv naaiv nor, Ninh mbuo gamh nziex haic yaac ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun naaiv nyungc hatc maaz mienh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Longc zaangc hieh zoih, biouv biouv nyei heuc, weic zuqc ninh mbuo oix ceng Zaangc Diex. Ninh mbuo njien-youh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Lomh zaangc nyei ndiangx yietc zungv lomh nzoih daaih ceng loz jiex nyei Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih cuotv jiex baaux ceng Zaangc Diex. Tin-Hungh zeix mbuo longx jiex nyungc-nyungc, liuz mbuo oix zuqc baix ceng Zaangc Diex, horpc zuqc jorm hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh, daaih baaux nzung ceng Ziouv gorngv njoux mbuo nyei mengh yiem weic taaih Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih gueic jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih cuotv jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih gueic jiex baix ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonc, cin horngh maanc muonc, lomh nzoih cuotv jiex baix ceng Zaangc Diex. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu oix bun mienh duqv longx, oix bun mienh duqv kuh yiem, oix bun mienh duqv njoux hnangv. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih wuov douc Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux nyei sic, mbuo buatc za'gengh zien nyei, za'gengh zeiz nyei. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv wuov deix i dauh mienh kungx yiem zouv-gemh hnangv, mienv yiem jienv ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo za'gengh ciouv haic. Mienh camv za'gengh gamh nziex haic ninh mbuo ziouc maiv mingh fatv maiv yangh ninh mbuo wuov diuh jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, naaic se maiv zeiz ninh mbuo ganh ciouv, naaic se maiv zeiz ninh mbuo ganh doqc oix hoic mienh, oix zoux mun mienh. Se laaix mienv yiem jienv ninh mbuo nyei sin, mienv gunv jienv ninh mbuo zoux. Wuov deix i dauh mienh zoux haeqv mienh, zoux hoic mienh se yietc zungv mienv zoux nyei gong, mienv zoux nyei sic. Weic zuqc Yo^han da'8 zaang wuov, Ziouv Yesu gorngv taux Faa^li^si Mienh nyei die se Saadaan. Faa^li^si Mienh nyei die se mienv nyei hungh, dongh gorngv-baeqc wuov dauh, dongh oix mietc mienh wuov dauh. Naaiv mbuo yaac buatc doix Ziouv Yesu gorngv taux mienv nyei hungh zoux nyei sic. Mienv la'guaih bieqc wuov deix i dauh mienh nyei sin mingh hoic ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maaih hmuangv doic, maaih muoz-doic cien-ceqv nyei. Mv baac mienv gunv jienv ninh mbuo, mienv hoic ninh mbuo biaux mingh yiem wuov zouv-gemh. Mienv hoic jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv, mienv maiv bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, mienv maiv bun ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei hmuangv doic aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei muoz-doic nor, hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, oix bun ninh mbuo nzuonx biauv. Mv baac ninh mbuo yaac maiv maaih za'eix, ninh mbuo maiv noic duqv mienv. Mv baac Ziouv Yesu mingh buangh zuqc ninh mbuo. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor kouv. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se jaaix haic. Hnangv naaiv Ziouv Yesu cingx daaih hatc wuov deix mienv cuotv wuov deix i dauh mienh nyei sin. Ziouv Yesu maiv zuqc gorngv ciouv. Ziouv Yesu maiv zuqc longc hatc maaz, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv nyei waac se maaih qaqv maaih hatc maaz. Mienv haiz hnangv, mienv ziouc gamh nziex muangx Ziouv Yesu nyei waac cuotv ninh mbuo nyei sin aqv. Mv baac mienv oix tov Ziouv Yesu bun ninh mbuo bieqc wuov guanh dungz. Wuov deix mienv ziouc oix zuqc cuotv wuov deix i dauh mienh nyei sin. Hnangv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv maaih dorngx yiem. Ninh mbuo ziouc tov Ziouv Yesu bun ninh mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz. Ziouv Yesu yaac nqoi nzuih ninh mbuo. Wuov deix mienv ziouc mingh bieqc wuov guanh dungz yaac gunv jienv wuov guanh dungz mingh ndortv ndau-kamx wuom ziemx daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz wuov deix mienh ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei laangz zaangc dongh cuotv daaih naaiv deix sic. Ninh mbuo ziouc cuotv mingh lorz buatc Yesu, tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei laangz, cuotv ninh mbuo nyei mungv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh zoux waaic zoux orqv nyei sic zuqc mienh zunc biaux, zuqc mienh zunc cuotv ninh mbuo nyei laangz nor, mbuo se bieqc hnyouv nyei, mbuo buatc yaac horpc nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux longx zoux kuv sic oix njoux mienh nyei maengc, zuqc mienh zunc biaux nor, naaiv mbuo maiv haiz jiex. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, wuov laangz mienh maiv nzauh maiv hnamv wuov deix i dauh mienh, maiv guaax hnyouv taux wuov deix i dauh zuqc mienv gorngx zuqc mienv muoqv nyei mienh za'gengh ndortv naanc ndongc haaix ndo. Ninh mbuo yaac maiv maaih hnyouv guaax taux mienv bieqc wuov deix i dauh mienh nyei muoz-doic cien-ceqv, bun cing wuov laangz mienh funx wuov deix dungz gauh jaaix wuov deix i dauh mienh. Se gorngv mbuo funx wuov deix dungz benx nyaanh daaih nyei jaax-zinh, yaac funx wuov deix i dauh mienh benx nyaanh daaih nyei jaax-zinh nor, dungz nyei jaax-zinh zungv maiv haih mbuoqc wuov deix i dauh mienh nyei jaax-zinh. Dungz yaac maiv haih zoux haaix nyungc, kungx haih bun mienh daix nyanc orv, haih maaic nyaanh hnangv. Mv baac wuov deix i dauh mienh se maaih jaax-zinh yiem ziex nyungc jauv. Dungz yaac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se maiv zeiz maaih yietc liuz nyei maengc nyei ga'naaiv, se weic zuqc Tin-Hungh maiv bun dungz maaih lingh wuonh. Mv baac baamh mienh nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se benx jaaix nyei, maaih jaax-zinh nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih ei jienv ninh nyei fangx zeiv yaac maaih lingh wuonh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv wuov laangz mienh funx wuov deix dungz gauh jaaix jiex wuov deix i dauh mienh se dorngc aqv. Wuov laangz mienh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo ziouc zieqv duqv gorngv, ninh mbuo maiv bun Ziouv Yesu maaih buonc yiem ninh mbuo nyei laangz. Ninh mbuo maiv qiemx zuqc Ziouv Yesu njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo ziouc zunc Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei laangz mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, kungx wuov norm laangz nyei mienh zunc Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei laangz hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux kuv sic yiem ninh mbuo nyei laangz. Weic zuqc Ziouv Yesu tengx wuov deix i dauh zuqc mienv gunv nyei mienh duqv bungx nqoi, ninh mbuo ziouc youx Yesu. Ninh mbuo ziouc maiv oix muangx Yesu nyei waac, zunc Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei laangz hnangv saah. Mbuo nor, mbuo maiv hnangv naaic nor zoux zeiz nyei fai? Mbuo feix duqv mbuo haih ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv, zeiz nyei. Maaih camv nyei yaac za'gengh zeiz nyei. Mv baac maaih deix mbuo zungv maiv oix muangx Ziouv Yesu nyei waac. Maaih deix mbuo zungv maiv oix Ziouv Yesu yiem mbuo nyei mbu'ndongx zeiz nyei fai? Se gorngv meih gorngv maiv zeiz nor, yie oix nuqv bun mbuo mangc se dongh naaiv. Se gorngv dongh za'gengh nitv Tin-Hungh nyei mienh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh nor, maaih nyei mv baac gauh zoqc deix. Hnamv Tin-Hungh gauh zoqc nyei mienh se maaih gauh camv. Nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Maaih deix mienh nor, sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh mbuo maiv oix guangc diuv, siev maiv duqv guangc diuv. Ninh mbuo ziouc mbenc jienv hnaangx, mbenc jienv diuv daaih hopv, yaac heuc ninh nyei a'nziaauc doic nyei hopv diuv mienh daaih caux jienv ninh hopv. Ninh mbenc jienv hopv diuv nyei ziangh hoc, ninh maiv oix bun ninh nyei fin-saeng buatc, yaac maiv oix bun jiu-baang nyei mienh gox buatc. Da'faanh jiu-baang doic dongh maiv hopv diuv nyei mienh, dongh nitv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo maiv oix bun buatc. Mv baac maaih nzunc nor ninh maiv hiuv, ninh dengh dengh mbenc jienv dengh dengh hopv, ziouc buatc fin-saeng hungx jienv ninh nyei biauv daaih. Haeqv ninh ganh gaanv nyei siepv gau aqv daic aqv, tiux jiex mingh tiux jiex daaih nyei, zorqv ninh nyei diuv bien nzengc bieqc wuov biauv gen bingx jienv. Mienh muoz-doic aac, Naaiv corc maiv zeiz Ziouv Yesu. Naaiv corc Ziouv Yesu nyei bou hnangv. Naaiv corc mbuo nyei jiu-baang nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang mienh gox hnangv. Ninh zungv hnangv naaic nor zoux aqv nor, mbuo hnamv daaih, se gorngv za'gengh Ziouv Yesu yangh jienv jauv daaih ninh nyei biauv nor, ninh a'hneiv zipv Ziouv Yesu bieqc biauv nyei fai? Wuov nyungc doic jienv Yesu mienh mv baac ndouv zinh nyei. Wuov nyungc ninh ndouv jienv zinh nyei ziangh hoc nor, meih hnamv daaih ninh a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei fai? Mv fai maaih deix mienh ei nzuih nor sienx Yesu nyei, sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo nyei maengc benx hienx auv hienx nqox nyei mienh, benx hienx sieqv hienx dorn nyei mienh. Dongh naaic deix ziangh hoc mbuo hnamv daaih ninh mbuo a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo baamh mienh nyei hnyouv se waaic nyei, orqv nyei. Se gorngv mbuo hnyouv hnamv jienv maiv benx nyei jauv, se gorngv mbuo hnamv jienv oix zoux zaqc, Ziouv Yesu zungv norm-norm ziangh hoc buatc jienv mbuo nyei hnyouv, hiuv jienv mbuo hnamv nyei jauv nyei. Mv baac mbuo ganh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu buatc, mv baac mbuo ganh maiv sienx Ziouv Yesu buatc. Dongh mv deix ziangh hoc ni, mbuo a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv haaix dauh dengh dengh daav za'eix zoux zaqc nor, Ziouv Yesu ziouc taux daaih nuqv nzengc ninh nyei hnyouv mbenc nyei jauv bun ninh mangc nor, mbuo hnamv daaih ninh a'hneiv zipv Ziouv Yesu nyei fai? Se gorngv maaih dauh jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox, maiv ziepc zuoqv maiv cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh hnamv jienv oix mbenc jienv mingh hienx mienh nyei auv fai mingh hienx sieqv aqv. Wuov norm ziangh hoc Ziouv Yesu ziouc taux daaih. Ziouv Yesu ziouc nuqv nzengc ninh hnamv nyei jauv caux ninh mbenc jienv zoux nyei sic gorngv mbuox ninh, Meih hnamv nyei, meih mbenc jienv zoux nyei se zuiz hlo haic aqv. Dongh norm ziangh hoc ni, naaic dauh fin-saeng fai naaic dauh mienh gox a'hneiv zipv Ziouv Yesu yiem ninh nyei nza'hmien nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei lorqc, fin-saeng yaac maiv dunh yunh. Maaih deix fin-saeng za'gengh haih zoux dorngc naaiv nyungc sic, haih mbenc jienv zoux naaiv nyungc zuiz nyei. Mv baac se gorngv fin-saeng dorngc nyei jauv nor, corc aengx gauh zoqc deix. Dongh laengz nzuih sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv za'gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh wuov deix, aengx zoux naaiv nyungc sic gauh camv jiex. Se gorngv haaix dauh benx zoux bieiv nyei Yesu Mienh, ninh zipv ganh dauh nyei nyaanh daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac ninh maiv ziepc zuoqv, dongh ninh laengz jienv longc naaic deix nyaanh zoux nyei gong, ninh maiv ei jienv naaic zoux, ninh dorh mingh ei ninh ganh nyei hnyouv longc zoux maiv horpc nyei dorngx. Se gorngv ninh mbenc jienv dorh naaic deix nyaanh mingh ei ninh nyei hnyouv longc, maiv ei jienv ninh laengz longc naaic deix nyaanh mingh zoux nyei gong nor, dongh naaic norm ziangh hoc Ziouv Yesu taux daaih gorngv mbuox ninh, Meih ei jienv zoux nyei meih maiv zoux, naaiv za'gengh dorngc aqv. Dongh naaic norm ziangh hoc se gorngv doix zuqc meih caux yie nor, wuov nyungc mbuo ni, mbuo a'hneiv zipv Ziouv Yesu daaih zorc mbuo, a'hneiv zipv Ziouv Yesu tengx mbuo nyei fai? Wuov nyungc doix zuqc mbuo nyei jiu-baang mbenc jienv njaaux Ging-Sou nyei wuic, jiu-baang doic heuc mbuo mingh, mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, O, yie nyei m'nqorngv mun haic, yie maiv longx mingh mv duqv. Mv baac za'gengh nor mbuo mingh lorz nyaanh, mbuo mingh bietv nyaanh mi'aqv. Maaih zingh nyeic baaux nzung nyei mienh, se gorngv jiu-baang doic mbuox ninh mbuo, O, meih caux jienv yie mbuo mingh hoqc nzung daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Ninh gorngv, Yie hoqc maiv haih nzung. Za'gengh nor, zuqc duqv mingh baaux baamh gen nyei nzung nor, ninh baaux duqv longx, baaux duqv kuv muangx gau. Dongh naaiv norm ziangh hoc ni, se gorngv Ziouv Yesu daaih caux mbuo yiem mbuo mbu'ndongx nor, mbuo a'hneiv zipv ninh daaih caux mbuo nyei fai? Taux buoqc zaangc nyei hnoi, fin-saeng zunh doz lauh deix mingh, mbuo nyei don mbuo nyei eiv ziouc jiez gorn cuotv njimv aqv. Mbuo zueiz maiv jienv, guinh mingh guinh daaih nyei, aav dangh m'nqorngv yaac sietv, aav dangh diqc daanx yaac sietv, aav dangh yie yaac zungx oix zuqc mingh jaiv sin aqv. Mingh jaiv sin yaac da'eix mingh lauh gau cingx daaih daaux nqaang. Maaih deix yaac haiz fin-saeng zunh doz lauh deix nor, ninh mbuo ziouc jiez gorn hnangv gaux oix taux lungh muonz bueix njormh nyei ziangh hoc aqv nor. Fin-saeng zunh jienv doz mv baac ninh mbuo bueix njormh mingh mbeix buatc mingh lorz nyaanh, mbeix buatc mingh caux a'nzaqc doic hopv diuv mingh zoux maiv benx nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, tov meih naaic gaax meih ganh, se gorngv yie hnangv naaiv zoux nor, yie maiv zeiz gorngv mbuox Ziouv Yesu gorngv, yie maiv oix muangx meih lauh, yie oix muangx diqv dien gaux aqv. Yie yaac maiv oix meih caux yie yiem lauh. Meih yiem lauh yie maiv haih duqv zoux dongh yie oix zoux nyei sic. Meih caux yie yiem lauh, yie maiv duqv zoux zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo maiv zeiz oix zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei laangz, maiv zeiz oix zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei jiu-baang, maiv zeiz oix zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei maengc fai? Naaiv deix jauv se hnamv daaih camv deix fai zoqc deix, mbuo dauh dauh maaih zoux dorngc nyei. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih fiev jienv zunc Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei laangz wuov deix mienh, dorh daaih njaaux mbuo, tengx mbuo zaah mbuo ganh nyei nza'hmien, tengx mbuo jangx jienv maiv dungx zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei laangz, maiv dungx zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei jiu-baang, yaac maiv dungx zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei hmuangv doic caux mbuo ganh nyei maengc. Jangx longx Ziouv Yesu hnamv mbuo, Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, Ziouv Yesu yaac siouc kouv weic mbuo nyei en zingh. Se gorngv mbuo jangx longx Ziouv Yesu nyei en zingh nor, mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc oix zunc Ziouv Yesu cuotv mbuo nyei laangz, cuotv mbuo nyei maengc. Mv baac norm-norm ziangh hoc, norm-norm buonc mbuo oix Ziouv Yesu caux jienv mbuo yiem hnangv. Se gorngv Ziouv Yesu caux jienv mbuo yiem, mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc taux daauh. Hnamv haiz mienh wuonv haic nyei Ziouv, yietc liuz yiem se ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu ganh zipv nzengc, yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv laengz daaih, weic bun zuiz-mienh dauh dauh duqv njoux, laih ndutv zuiz, laih ndutv waaic sic. Ziouv nyei en zingh zien za'gengh jaaix mbuo Giduc mienh jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Mienh mborqv Ziouv dingc Ziouv wuov zanc, Ziouv zuqc janx zoux doqc maiv korv-lienh, zorqv lui-mbuox daaih tiuv yienx. Dauh dauh mienh gorngv waac hoic Ziouv, tuix wuom nzueic hemx Ziouv mun taux hnyouv, zorqv ndaangc njimv zieqv bun Ziouv ndongx. Ziouv nyei la'nyaanh yaac zuqc zoux tong, Ziouv zoux nyei gong yietc liuz jangx maiv la'kuqv. Ziouv daic mingh taux da'faam hnoi, Ziouv kuotv nqoi, Ziouv aengx nangh daaih. Jaa-ndaangc Ziouv nzuonx tin-dorngh, Ziouv yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac. Ziouv orn ziangx cing-nzengc nyei wuov hnoi, bun lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnoi oix zuqc dingh gong, leiz-baaix hnoi longc bun dingh gong daaih ceng Ziouv. Naaiv norm njuov se Ziouv nyei sin, nyanc jangx ninh daaih ziepc nzaangc jaax, caux wuom-suiv wuov norm zaanc, bun mienh maanc mbenc nyanc mbenc hopv, weic jangx taux Njoux Ziouv nyei en, nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Ih zanc Giduc Ziouv yiem tin-guoqv haaix zanc nyanc njuov, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo baamh mienh, mbuo lungh ndiev mienh nor, maiv maaih haaix dauh haih noic duqv mienv. Se laaix mienv ciouv haic, mienv doqc haic, mienv oix mietc lungh ndiev mienh hnangv. Kungx maaih nduqc dauh haih noic duqv mienv se dongh mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv. Se gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, mbuo ziouc haih duqv Ziouv Yesu hingh jiex mienv, maiv zuqc mienv hoic mbuo. Maiv daan mienv oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Ging-Sou gorngv, Baengc-mbaih yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Yiem naaiv douc Ging-Sou maiv gorngv, mv baac ganh kang Ging-Sou yaac gorngv taux m'zing maengh nyei baengc yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. M'normh ndung nyei baengc yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Maiv haih gorngv waac nyei baengc yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Yiem toi m'zing maengh nyei baengc yaac oix zuqc muangx Ziouv Yesu nyei waac. Se nyungc-nyungc baengc aqv, sueih mbuo gorngv, sueih mbuo saauv, da'faanh Ziouv Yesu hatc baengc nor, baengc zungv oix zuqc bun mienh longx. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv maaih haaix dauh Ziouv gauh hlo jiex Ziouv Yesu aqv. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh hungh diex gauh hlo jiex Ziouv Yesu. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh ndie-sai gauh hlo jiex Ziouv Yesu. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh fin-saeng gauh hlo jiex Ziouv Yesu. Mbuo yaac maiv maaih haaix dauh mienh hnamv mbuo gauh camv jiex Ziouv Yesu hnamv mbuo aqv. Hnamv daaih maaih deix mienh muoz-doic oix naaic gaax, wuov nyungc yie butv baengc ndongc wuov kouv, Ziouv Yesu zoux haaix nyungc maiv haih zorc? Yie daux gaux yaac maiv haih longx. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, wuov nyungc mbuo maaih wuov dauh baengc-mbaih mienh nyei sienx fim nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, Ziouv Yesu buatc wuov dauh baengc-mbaih mienh maaih sienx fim. Wuov dauh baengc-mbaih mienh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu haih tengx zorc longx ninh nyei baengc-mbaih. Yaac maiv daan butv baengc wuov dauh sienx hnangv, dongh gaeng baengc-mbaih wuov dauh mienh daaih nyei mienh yietc zungv yaac sienx gorngv ninh mbuo gaeng duqv taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien nor, zungv duqv Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc longx aqv. Hnangv naaiv maaih ziex nzunc mbuo nyei baengc maiv duqv zorc longx, se laaix mbuo ganh maiv maaih sienx fim, laaix mbuo ganh maiv sienx dingc Ziouv Yesu haih tengx mbuo. Maaih deix Ziouv Yesu yaac bun mbuo buangh zuqc baengc nyei jauv, weic bun mbuo jaa haih bangc Tin-Hungh camv jienv faaux. Mv baac gauh jienv jiex nyei dorngx se dongh naaiv aqv. Mbuo nyei baengc maaih deix Tin-Hungh tengx mbuo zorc longx, maaih deix Tin-Hungh maiv tengx mbuo zorc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu taux daauh kaux Tin-Hungh taux mueiz nor, mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix yaac duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv baengh orn. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo jangx jienv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei jauv, maiv dungx hlongx-hluotv. Ndongc haaix yaac oix zuqc sienx wuonv, sienx taux daauh, sienx taux mueiz, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei buonc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo buangh longx nyei ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Se gorngv mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux mv baac Tin-Hungh maiv gaengh dau mbuo nyei waac nor, mbuo yaac maiv tuix bouc, mbuo yaac maiv hlungh-hluotv, mbuo yaac maiv ngopv Tin-Hungh. Mv baac mbuo jaa sienx wuonv Tin-Hungh tengx jienv mbuo mingh. Da'faanh mbuo sienx wuonv nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei buonc aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.